no se las van a querer quitar. Y los pantalones, esto es de lo más cómodo, calientito que me he probado. De verdad que me gustaría poder usarlas afuera, pero sí se ven mucho como pijamas, pero para estar en la casa están increíblemente ricas. Las pedí en 4 colores. Vean la tela, se siente como si te estuvieras poniendo una cobijita. Todos los colores están súper lindos. Esta rosa fue mi favorita. El morado está súper lindo. El blanco es el que más le gustó a mi mamá y el gris fue mi segundo favorito. ¿Ustedes qué color se pedirían? Definitivamente el que sea se los recomiendo. Yo las 4 las conseguí en Temu. Aquí les dejo el código para que lo encuentren más rápido. Recuerden descargar la app porque ahorita hay un montón de descuentos y productos gratis.